bienvenidos a nuestro tutorial Semiología para Dummies del Grupo de Interés en Medicina Interna de la Universidad Nacional. Mi nombre es Daniel Santiago Quintero, estoy en séptimo semestre de Medicina y vamos a hablar de la auscultación cardíaca. Recordemos que la auscultación es amplificar los ruidos del cuerpo por medio del fonendoscopio. En el caso de los ruidos cardíacos existen 4 ruidos, cada uno identifica una parte del ciclo cardíaco. Durante la auscultación normal, en adultos, vamos a encontrar 2 ruidos, el primero y el segundo. El tercero y el cuarto pueden indicar patologías, lo cual vamos a hablar más tarde. Los primeros 2 ruidos cardíacos que escuchamos corresponden al cierre de las válvulas. El primer ruido cardíaco es las válvulas auriculoventriculares cerrándose cuando el corazón se está contrayendo para mandar la sangre a los pulmones y al resto del cuerpo. Entonces, como podemos saberlo, el primer ruido cardíaco corresponde a las válvulas tricuspidia y mitral. Ahora, el segundo ruido cardíaco que escuchamos corresponde a las válvulas pulmonar y aórtica que se cierran mientras el ventrículo se está volviendo a llenar. Ahora vamos a hablar de la técnica que vamos a utilizar. Lo primero que vamos a tener en cuenta es que vamos a utilizar la campana del fonendoscopio, es decir, la parte pequeña. Ahora, ¿dónde vamos a buscar estos ruidos? Dentro del tórax vamos a encontrar diferentes lugares donde se va a reflejar el sonido de las válvulas cerrándose. Es decir, que donde pongamos el fonendoscopio no es exactamente donde están las válvulas, sino donde vamos a encontrar el ruido reflejándose. ¿A qué me refiero con esto? Cuando la válvula se cierra, se transmite ese sonido y se va a reflejar en alguna parte de la superficie del tórax. Por ejemplo, las válvulas auriculoventriculares como la mitral o la tricúspide, que son cóncavas mirando hacia abajo, cuando se cierran, ese ruido se va a transmitir hacia la zona inferior del tórax y ahí es donde vamos a buscar esos ruidos. Para explorar anatómicamente cómo debemos hacerlo, hoy vamos a tener la ayuda de mi hermano. Primero, vamos a recordar muy rápidamente las líneas por las cuales nos vamos a ubicar en la superficie del tórax. Entonces, recordemos que este es el esternón, entonces al lado del esternón vamos a llamar la línea paraesternal y la otra línea importante es la que delimita la mitad del hemitórax, que es la línea medio clavicular. Primero recordemos que no hay un orden especial para buscar los focos aórticos. Nosotros preferimos hacerlo de arriba hacia abajo. Entonces lo primero que vamos a buscar son los focos pulmonar y el foco aórtico. Entonces el foco pulmonar se encuentra en la línea paraesternal izquierda y en el segundo espacio intercostal. Entonces primero vamos a buscar el ángulo de Lewis, que corresponde al primer espacio intercostal y justo debajo de este está el segundo espacio donde vamos a escuchar el foco pulmonar. Ahora vamos a escuchar el foco aórtico que se encuentra en la misma posición pero en el lado contrario. Entonces buscamos el ángulo de Lewis otra vez y en el segundo espacio intercostal ponemos el fonendoscopio. Siguientes focos que vamos a buscar son los focos de las válvulas auriculoventriculares. Primero comencemos por la válvula tricuspidea. El foco tricuspidio también se le llama foco paraesternal inferior izquierdo. Se encuentra en el quinto espacio intercostal en el lado izquierdo. Aquí vamos a escuchar la válvula tricuspidea. Y por último, la válvula mitral en el foco mitral o apexiano, porque el lugar donde vamos a buscarlo es donde se encuentra la punta del corazón, es en la línea medio clavicular en el quinto espacio intercostal. Igual buscamos el ángulo de Lewis y contamos las 5 costillas. Recordemos que para saber cuál es el primer ruido cardíaco, podemos sincronizarlo con el pulso carotidio. Entonces al mismo tiempo que estamos auscultando, podemos ir al cuello y buscar el pulso carotidio para identificar cuál es el primer ruido. Ahora vamos a hablar de otros 2 focos que son especiales y se usan para buscar ciertas patologías específicas. El primero es el foco aórtico accesorio que se encuentra en el tercer espacio intercostal izquierdo en la línea paraesternal. En este foco vamos a buscar la presencia de estenosis o insuficiencia aórtica. A este foco también se le llama ERB.
Y el otro foco especial que vamos a buscar es otro foco en el que se puede escuchar fácilmente el cierre de la válvula tricuspidia, que es justo debajo del apéndice sifoides del esternón. Ahora vamos a hablar de los hallazgos que podemos encontrar. Los ruidos deben ser rítmicos entre sí y con una profundidad que solamente podemos tener en la mente después de haber escuchado muchos corazones normales. Por eso los invito a que siempre que puedan a sus amigos o a sus familiares auscúltenlos para que podamos conocer cómo es un corazón normal. Recordemos que lo más importante de todo examen físico es primero tener la sospecha. Por ejemplo, escuchando a mi hermano, que es un paciente joven de 20 años, no voy a encontrar mayor alteración en sus ruidos. Sin embargo, en un paciente en el que estemos sospechando de insuficiencia de alguna de las válvulas o de alguna arritmia, tenemos que poner especial atención en donde creemos que podría estar la alteración. Ahora vamos a hablar de las alteraciones específicamente que existen y que podemos encontrar por medio de la auscultación. El primer hallazgo normal que podemos encontrar es el desdoblamiento. Normalmente cada ruido se escucha individualmente, como solo un tum, un golpe seco. Sin embargo, en algunas personas podremos encontrar un golpe repetido y seguido en cada ruido, es decir, no se escucha tum, sino se escucha como un trum. En ese momento significa que hay una discordancia entre algunas de las dos válvulas que corresponden a cierto ruido. Si hay un desdoblamiento en el primer ruido cardíaco, puede ser un hallazgo normal, fisiológico, principalmente en personas jóvenes. Es patológico cuando no se escucha como un trum tan seguido, sino que entre una parte y otra del primer ruido hay un espacio significativo. De igual manera, si se encuentra un desdoblamiento en el segundo ruido cardíaco, probablemente la persona esté cursando por un bloqueo de la rama derecha. El siguiente grupo de trastornos del que vamos a hablar es en cuanto a la intensidad del ruido. Entonces, primero, si se escucha más duro, se le llama reforzamiento. Los reforzamientos los podemos encontrar en el ruido 1 en estados hiperdinámicos. Si el paciente tiene fiebre, si se acabó de hacer ejercicio, o si tiene hipertiroidismo, o también si tiene hipertrofia de los ventrículos. Y podemos encontrar reforzamientos en el segundo ruido cardíaco cuando existe hipertensión pulmonar. Ahora, si se escucha menos de lo que se debería escuchar, a eso se le llama atenuación. Los ruidos cardíacos se pueden encontrar atenuados cuando hay atrapamiento del aire, sea por neumotórax, por EPOC, o por enfisemas o por obesidad del paciente, o también pueden existir atenuaciones cuando hay pericarditis, ya que el espacio que hay entre la superficie del tórax, que es donde nosotros escuchamos, hasta el corazón, se aumenta y por eso se escucha menos. El siguiente grupo de trastornos del que vamos a hablar son los trastornos funcionales que cambian en algo los ruidos cardíacos. El primero que vamos a hablar son los clics, que suenan como chasquidos en el momento en el que se cierran las válvulas. Esto normalmente indica estenosis de las válvulas que se estén escuchando con el clic. Y lo segundo son los soplos. Los soplos los podemos escuchar más o menos como si Darth Vader tuviera un gargajo al respirar, o de la misma manera que podemos escuchar nuestra propia respiración o si sopláramos dentro de un teléfono. Los soplos los podemos catalogar según dónde se encuentren según el ciclo cardíaco. Entonces pueden ser pandiastólicos si ocupan durante toda la diástole, protodiastólicos si son antes de la diástole, mesodiastólicos si se encuentran en la diástole y telediastólicos si se encuentran después de la diástole. Y de igual manera con la sístole, pueden ser pansistólicos, protosistólicos, mesosistólicos o telesistólicos. Los soplos significan que existe una insuficiencia en esa válvula donde lo escuchamos. Por último, vamos a hablar de los tercer y cuarto ruidos cardíacos que principalmente se encuentran en patologías. El tercer ruido cardíaco corresponde al llenado ventricular y lo podemos encontrar como marcador de insuficiencia cardíaca. Sin embargo, también lo podemos encontrar de manera fisiológica en niños. Ahora, el cuarto ruido cardíaco corresponde al llenado auricular y lo podemos encontrar en hipertrofia de los ventrículos o también en bloqueos auriculoventriculares. El cuarto ruido siempre indica una patología. Eso sería todo por hoy. Espero que les haya servido toda la información que les pudimos dar. Compartan este video con sus amigos y con las personas que creen que les pueda servir. Pueden seguirnos en nuestras redes sociales que van a encontrar abajo en la descripción y no olviden suscribirse.